Ni sa bula vinaka tale na wekada, o ni sarasara tiko mai na yakavi vinaka nikua na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua. Na ika-26 ni siga ni vula o Julai. Sa voleka ni oti tale na vula o Julai. Right. Na yabaki qo sa tekivu siro na yabaki. Vinaka tu. Ka dina sara. Sa vo ga i vei qo vica na siga qo me sa August. Io, sa oti ga qo na July, sa August, September, October, November, December, oti tale na 2023. A kidavaki tale dua tale na yabaki vou, 2024. 2024. 2024, io. Au sa waraki noqu father tiko ga qo, noqu ta, lesu mai na October. Kakua ni mai kauta tiko mai dua na noqu basi tabarua mai Lodoni. Kemudrau e vodo kina? Sega ni rawa, lakolako dua e soko na terega na wani livaliva. O Mister Nabuta e qai yali vula vica? Yali vula ono. Oi. Io, October sa lesu mai. A kakua ni vequ, au sa kauta tiko ni qo dua nomu basi tabarua. Oi. Au sa kauta tiko ni qo dua nomu na. Me vaka ni sa dau i toko, e? Io, ka dina sara. Au sa vaqo vei koya, ita, sa kalougata ni sa leqa o Queen Elizabeth. Ke sega, iko sa lako sara lai vosaki vei Queen Elizabeth, qai yabaki mai qo, sa yadra tu era na gone Newtown na yasa i Bethlehem. Au kaya tiko vei iratou, veiyalataka tiko vei iratou karamudu. Ni kaya tiko iratou, ei, o Tame sa lai vakaoti tale, baleta ni sa dau i tu. Au a ka sara ga na lai yaco, sara na lai yadra o ira na gone Newtown ni yasa i Bethlehem. Sa na qai Bethlehem cava? Cava ga? Buckingham Palace. Oh, Buckingham Palace. Bethlehem. Okay, lako on mai, io, sa na oti ya. Io. Sa na qai kerea, kevaka e se bera vakadua ni dua na bin card e yasa ni gate ya. Io. O na rabalaika vica vata na bin card. Se bula tu o Queen Elizabeth me qai tukuna ga vaqo vei koya, ke se vo na loloma, qai bau wasea vei. Vei Ba. Vei Ba. Sa gole tu kina qo. Kila, ena noda vuravura, era dau bula tu kina eso, sa ra dau sagasaga wale sara. Awa, tou na vakabula mada ga vei ira sa qai sema mai na mataka nikua, vei ira na sema tu mai qo na Viti FM 92.7. Iko se yadra tu ga na mataka. E sini mataka tiko qo, sa yakavi, sa yakavi nikua, oi lei, sa na yadra. Na vakavinavinaka tale ga vei ira na sema tu mai vanua tani, ena noda vanua lomani qo Viti, so sa siga Vukelulu vaqo, sa tu na nodra ituvatuva e porokaramutaki na veika me ra kania ena veisiga. Vakabibi tu na yakavi. Io. E? Nona cavuta ga o Taci na ara na yadra. Au nanumi noqu momo sara mai na koro, ko dau totolo tiko na nona vakasama. Ko me dua na turaga ni Bucalevu Rakiraki mai ra, sa leqa. Ko sa rest in peace Tamala. Ko a vakawati mai na koro. Ko ni turaga ni ra, e? Io. Ko na vigo. Siga bogi ya yadra. A yadra. Qai tu ga me dou qai toka i na koro, dou kaci ga raici keimami ga vaqo keimami dadabe tu dua na loma ni vale. Io. A yadra. Sini bera ga na noqu momo ya, de keda me tu loma ni vale. Dou. O cei vakayadra tiko sa yakavi na vanua? Dua tale noqu nana ya, sa qai leqa tale ga dua noqu nana ya, marama ni Vanua Levu. Rest in peace. Koya na balavu kece ni gauna vakawati tu kina na koro na marama ni Vanua Levu qo. Koya e vosa tu, sega ni rawa vakadua ni vosa vaka na koro. Vosa vaka Vanua Levu. Vosa tu ga vaka Vanua Levu. Qai lewe iko. Io, koya me dou qai raici noqu momo ga qo me takoso mai na koro. Kali! Io, bula, sa uca tiko. Sini bera ga noqu momo. Sega, sini taki, sini tau na uca, e draki vinaka tiko. Kali, bula, io, sa uca tiko. Sega, sini tau na uca, e draki vinaka tiko na vanua. Ia, sega, au kaya tiko ni qo, ni so ra dau sasaga. Sasaga, io. Raica na news nanoa. Kemudrau raica na, rogoca na news nanoa, ko dua na turaga veivakamana na vakadobula, vakadobula. Na terminal levu ni waiwai ko tiko i Walu Bay. Vakadobula. Sini service station. O koya veivakama sara ga na terminal. Na terminal oqo ko ra dau maroroi kina na waiwai ni kau mai na. Ko na dramu lelevu, ko ra na dramu levu ra tu ya. O. Au sa vaga qo gone. O koya qo ke qai vakama rawa na vanua sa kama sala o Suva. Vakadua. Sa vakadua. Ni na kacabote na ka, e? Sa kalougata ni raici o security, raici ko security. Io, raici ko security. Ke warai au sega ni kila. Keitou sa na veitu beka qo sega tu na dela ni vale. A na Dredre Ga Mo Cegu, sega ni macala na vanua drau sa qo. Io, ka dina. O keda mada ga ni da tiko vaqo va na service station. Tukuni vaqo e tabu na kana tavako i ke, e tabu ni o vakayagataka na nomu, ya na service station ka lalai. Io, na nomu vakayagataka na nomu talevoni, mobile phone. Io. O ira qo, era veiwekani tu ni rawa ni kena vakatekivuna e dua na kama. Ni tiko ya na waiwai vata kei na talevoni, se na nomu kana tavako. Ia oqo, o karua oqo, o koya veivakama sara ga na terminal levu, e Walu Bay. Au sa vaqo tiko vei iratou, au vaqo tiko vei iratou i vale ni cakacaka. Ke vaka e kama na terminal qo, au kila na tarai turaki. E kama sala o Suva ya, kama sala ni tamani taqi levu ya. Oi. E, oti ya qai drodro, drodro, tara sobu mai na waitui. Qai, ni o ira na taqi lelevu qo, taqi lelevu ni waiwai ya, ira tu na kena paipo, ira tu va na ruku ni qele. Io, io. Na paipo ya ko sema vata kei na waqa, me qai pamutaka mai na. O, ka seresere ga na bus stop ya. Io, me qai kacabote na paipo ya, ni sa. Dau sarava tu ga na ilalo, e? Io, me sa ya me. Kacabote, sema kina wani livaliva, ra qai ciciva na vei office. Boy. Ei, sa rauta mada na sagasaga ka. E sega ni macala mada vei au e cava e nona inaki o na wekada ya, nona lai veisaga me vakamana kaya. Sa rauta mada na sara yaloyalo. Au sa vakavinavinaka vakalevu vua na security ya. Io, vinaka. Ni a raica totolo ko, ni a raica ko na ka e via yaco ya, qai mani ripotitaka. Sa rairai tauri tiko vakavesu na gone qo na turaga. Se tomani tiko na veivaqaqai. Se tomani tiko na veivaqaqai. Se cava na vuna e via vakama kina na terminal levu yani waiwai mai Walu Bay na turaga qo. Na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka, dua tale na itukutuku ga vei keda, e ka, ena siga e nanoa, qo na news mai nanoa. Au wiliki tiko kina dua na turaga dau ni mechanic. Io. E kele tiko beka e dua na digger. O koya qai lai ripetaka na digger, na turaga mechanic qo. Nona ripetaka oti na digger, o koya qai via test run-taka na digger. Nona test run-taka, o koya qai sega ni kila ni kama dua na vanua beka era tu kina na vatu lelevu. Io. Qai loka mai na vatu levu qo. Nona loka mai na vatu lelevu qo, e bika sara ga na digger vata kei koya ena loma ni katavila levu ya. Isa. Au raica tiko na kena itaba. E vakaloloma, via qakilo sara tiko ga na vanua e tu kina na. Ia, via sababa sara ni na vatu koro loka mai qo, sega ni vatu lalai tale. Tamani vatu lelevu sara. Tamani vatu lelevu. Qo e yaco tiko beka mai Calia Back Road, mai Navua. News taki tiko e nanoa. Au kila ni sa rairai leqa beka kina na turaga ya. Na dau ni mechanic qo, ko mechanic taka tiko ga oti ga na nona ripetaka na digger. Mani nanuma o koya me test run taka mada na digger. Qai mani yaco kina na vava. Sa soli tiko na vakacegu ena loma ni vuvale. Io. Qai vakasamataka o keda. Keda dua na ka bibi meda dau tatau vinaka mai vale, meda veiwekani vinaka, da veimaliwai vinaka vata kei ira na noda itokani baleta keda sa sega ni kila, e. Ka dina. Raica i liu, eda kila ga dua ga lai qase, sa lai qase, sa vola lai qase, sa na varau leqa. Io. Gauna qo vaka mo se bulabula tu ga eso. Keda ai sa leqa o ka. So ra tukuna tale ga na qele vakayaloka ni mata, e. De rairai so na veidinadinati, da sega ni kila. Ia, ya na itukutuku ena siga nanoa ni a bulu e dua na mechanic ena loma ni digger a draivataka voli. O koya e draiva, test run sara tiko ga o koya na digger, nona sa ripetaka oti, qai loka mai na vatu lelevu qo. Boy. Kena sisimi e buluta sara ga na digger vata kei koya tu ena loma ni digger qo. Kila na gunu yaqona. Dua na ka qo ni sa mateni toka vua na yaqona, qai tukuni tale vei iko dua na cakacaka mo cakava, dua na ka vakavucesa sara. Ka dina, ka dina, ka dina. Qo e yaco mai Tavua. O rau na veiwatini qo, o rau lai gunu yaqona. Dua tiko ga na luvedrau gone yalewa. Talanoa qo. Talanoa. Sa mani tukuna sara o, sa via lai gunu yaqona o Ta. Qai tukuna o Na, o Na tale ga via gunu yaqona. Okay. Sa qai tukuna o Ta, io, keveti mere ga mai tu sa lako vata tu. O ratou qai sara o ratou na vanua o ratou bale toka me ratou lai gunu yaqona kina. Veimama na aua. Io. Veimama na aua rau na qai yaco vua na vanua ni gunu yaqona. Rau qai qai ni ira sa qai. Na cava lai caka? Ratou sa qai lai gunu yaqona tu vua na dua na vakatunuloa ena yasa ni vale qo. Right. Kila ga nodra ivakarau na gone, sa qai ira tale ga na tama ni gone, tina ni gone, ra lai gunu yaqona tiko na vakatunuloa ya. Ra dui kauta tale ga na luvedrau. Sa ra lai sota mai qo na qito, na cici ke sa lai vawale. Sa qai levu na gone, ira sa qito, qito, qito. Sa qai tukuni vei ira me ra lako i loma ni vale me ra lai sara yaloyalo. Ira na gone. O ratou na ta na na ra dabe tu ga na vakatunuloa ka tubu tiko na gunu yaqona. Io. O ira na gone qo nona sara yaloyalo tu ga. Sa wawale, sa ka sa ra noka, sa ra moce. Io, na luvedrau na veiwatini qo, o Mere, o koya vaka me davo sara tiko ena loma ni vale sara, ena loma tale. Io. Sa ratou gunugunu yaqona, gunu yaqona, sa maca. Me rau sa tucake na veiwatini qo, me rau sa qai mai. Rau tu sara tu ga e gaunisala, sa ia no na watina, o yalewa veitagane. Ai, tamai Mere, io. Ko Mere se davo tu mai loma ni vale, lai keveta mai. Ni sa mateni tiko tamai Mere. Io, io, io. Ko nona qai ga ena o koya, biliga ena katuba, biliga ena katuba me iro na loma ni vale. Sa voleka ni sa gone wale ga. Sa gone wale ga na loma ni vale qo. Qai sa mateni tiko o koya na yaqona, e? O cei tale ni sa mateni na yaqona, me lai vakaraici marama na matana. O koya nona curu ga ena mata ni katuba. Dua sara ga na gone davo tu ga vua na mata ni katuba ya, gone yalewa. Ko nona qai iro ga ni sa keve sara ga mai. Keve ga mai ya. Keve mai o koya na ulu i koya na gone qo. Qai vaka me sa, me taqa toka i tabana qo. A ratou qai mai, o watina nona raica ga sa keve tu mai o koya dua na gone sa kila sara ko Mere qo. Io. Sa qai liu tiko o tagane, keve ti Mere tiko, i muri ko watina. Io. A ratou sa qai tiko vei muri. Lai voleka sara ga vua na driveway me sa ratou kona i nodratou tiko i ka dua na street light. Sa ratou yaco sara vua na street light ya. Qai dua nona rai ena watina ni gone, qai raica na matai gone sa dua tani. Sa teri o Mere. Sa ena kovi tamai Mere. Tamai Mere, io. A gone ko keve tu qori duidui, a ti sini me ko mere. A? A gone o keve tu qori sini me ko mere, dua tani na gone qori. Ka ra, oho, tu lako mada ga i vale, oti na katalo ni mataka qai lai veisau. O cei, ni veimama na yau o na tobolea. O cei tale me kauti koya na gone qo me lai biu, me qai lai vaqara tale mo mere. Tu lako, oho, veitalia. Oti mada ga na katalo ni mataka qai lai veisau qai lai kauti na mo mere. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka. Bakers Fresh Breakfast Crackers. E, ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vei kemuni na gone, na kena semati kemuni tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Io. Ka vakabibi ni da dau veisemati, levu era dau taleitaka na porokaramu qo, baleta e dua tu na usutu ni kena dau wali. Sa i tiki sara tu ga na nodra bula, tiki. Io, tiki tu na nodra bula. Sini kena usutu tu ni wali. Io. Na iwali ni nodra rarawa. Wali, iko na cavuta na vosa, na vosa, e dau kena, e divi tu na program qo, e dau wali kina. Wali kina nomu bula. Io. Vata kei na noda bula. Na sema tiko mai na ka vei nikua. Io. Voleka sara me mataka. Vakanuinui vinaka tu yani, au na vakabula tu mada vei ira na wekada mai na yasayasa vaka-Ra. Dua na route ni cici ni minibus ena Lautoka Ba, io, Ba Lautoka. Era sa dau sema tiko mai na veiyakavi. O, vinaka. Ena vakadromusiga, da ra dau sema tale tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu. Sa tukuna ga ratou na draiva ni minibus. Ons vakadua, ons vakadua na Dredre Ga Mo Cegu. Ratou taleitaka na pasidia, era ciciva tiko na route ya, na Ba Lautoka, Lautoka Ba. Era veiyakavi, sa vakabula tu yani vei kemudou kece sara na kena draiva ni minibus. Io. Ena yakavi nikua. Au na vakabula tale tu ga vua na draiva ni minibus, draiva ni basi, draiva ni basi ni Nasese Bus JM229, Roko Niki. Isa, ya. Levu na dau semata tu na Viti FM. Sa bula vinaka. 92.2 FM ena loma ni nomuni basi. Au na vakabula tale tu ga na draiva ni lori ni Golf e Vatuwaqa. Lori ni Golf? Io, lori ni Golf lalai. Ko sini yacana na lori. O, na cava? Ko na Cat. O, Cat, Cat lalai. Au sa vakabula tu yani vei iko Josevata kei na nomu matavuvale, vei kemuni kece sara na boys ni dau tomi polo ni Golf. Vinaka vakalevu. Vinaka na tomi polo ni Golf. O ira na boys ko ra dau tomi polo ni Golf, ira na cava na yacadra? Pickers. Golf collector. Sa, pickers. Sega, ira na caddy. Oi. E, sega. Kemuni ni qito tale ga o le na qito ya? Sega, au sega ni qito. O koya na polo sa toa ni golf. Sa cava e tubu. Au dau vinakata mo dau tovolea mo dau vulica na ka taucoko e tu vakavolivoliti tu meu kila. Ira na caddy. Ira na, ratou na boys qori ratou lai caddy. Sa dina. Na 2023. Ia, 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 ia. 2023, caka kina na iotioti ni gauna, caka kina i Viti na South Pacific Games. Qo sa 2023 qo? 2020, sa, 20. A, ora sa tiko na sa tiko. Na vutau tiko iko sa polo ni golf, sa. Ni vosota, au via cavuta na 2003. Ia, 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 right, right. Ia, vakalevu, vakalevu, donu. 2003. Sa varaici koya, koya tu ga qo na 2023. Sa qai vakadeitaka sara i ka ni sa qase na tuakaqu. Sega ni rawa, sega ni rawa. 2003, na iotioti ni gauna, a caka kina i Viti. Na caka kina i Viti na South Pacific Games. Io. Keimami sa soqoni sara i na Air Garden i muri, dola na boardroom. Me keimami sa assign taki ena dui vanua me keimami lai cover-taka mai kina na sports, e? Right. Ko na lako na beach volleyball, ko me lako na golf, ko me lako na bowling, ko lako ke. Sa iko na qai report mai. Io. Mo na qai update taka tiko mai na kena result. Qai digitaki vei kedaru dua na qito. Au se bera vakadua ni se bau cover-taka meu kila mada na terms. Io. Na terms e vakayagataki kina qo na qito na kirikiti. O, so tacala. Mike, Mike, you'll go to Albert Park and cover the cricket. Io. Au sa qai mai, au sa qai vakasama cake, vakasama sobu, na cavuta vakacava na kai. Niu sa raica tu va na tiki ni pepa. Io. E vica tu na term lelevu e vakayagataki va na qito qo na kirikiti. Io, io. Na wikiti, io, na overs, io, na run. Right. Au sa qai lai vinaka ni dua na turaga ni Lau. Qai vavulici iko toka. Io, veiqaravi tu vei va na Albert Park, e, ko au sa qai tarogi koya. Se cava qo, cava na wikiti, na cava na run, na cava na over. Sa dina. Ko sa qai vakavulitaki au. Ko gona ya taci, na golf, e, a era na caddy. Ko tukuna tiko na lori ni golf. Na cart, e? E, sini yacana na lori, na cart. Ko na cart lalai. Au sa vuli sa. Ko ya ko curu mai kina ko na bin cart, ko na biligi. Io, ko na cart vata ga qori. Io. E, na lori ko dau raica, na lori lalai. Na lori ko dau veiciciyaki tiko ena loma ni rara ni golf. Io, na cart. Na cart na yacana. O ira na cauravou lalai era dau lai tomi polo ena gauna ni golf, o ira na yacana na caddy. Io. Au se lai na tukuna, ei, io, au se lai caddy-taki koya mada na turaga. Ni kila sara ka na kidi, na term, mai na qito qo na golf. Au dua noqu taro i mai. Mai taroga. Io. Sega ni, au dau rogoca tiko na qito kirikiti, nodra mai Lau. Baleta na cava? Sega ni nodratou mai Lau. Sega, like, era dau nodra favorite spot, e? Ia, ia, koya e kauta na qito ya i Lau o Ratu Mara. Oi! O Ratu Mara sara ga, a se macala dua na vanua a lesu beka mai kina mai valagi, sara golf, sara golf, sara kirikiti mai kina. Qai nanuma o koya ni qito qo e ganiti iratou vinaka na wekana mai Lau. Se lako tu ga qo na vala vanua. Kemuni sa lesu mai Lau? Au se bera. Au se bera. Au qai vakasamataka, de lakolako beka, e vanua e vakaulunivanua sega. Sega. De buca e rawarawa tu beka na kena tavini, na buca waitui. Oi, noqu vakasama, io, io, sega beka. Vakasamataka, ni ratou na turaga ni Lau. Ni ratou wako mai na kau ni kirikiti mai Lau. Eratou ciqo i ke i Suva. Ni keitou vakatovotovotaka tu na gauna mai na koro. Qo sega na qito kirikiti. Na qito kirikiti. Qo mo tavia na, qo sega na polo. Qo na vo ni makita. Oi. Vinaka ni sega ni lako na dua na yadra. Vakasamataka ni oti e vica na yabaki ya sa veimakita ga dua na veivanua ya, vanua lala tu. Na vanua era tautau kina na vanua. A lai tete kadre. Kadre na. Vakadua. Isa, na qito dau caka tu i liu, e. Au vakasamataka sara na, lei. Okay, na qito na veivacu, au na tarogi kemudrau mada. Na qito na veivacu. Kevaka iko boxer, iko na taketaka vakalevu i vei na vanua me lau kina nomu ivacu? Au na gauna ga keirau qai sota kei na nona qa, sa sega tale ni dua na vanua. Au taroga dua na turaga. Dua veivacu. Referee sara. Oi. Referee. Iko score-taka tiko vakacava na points, na gone veivacu? Tukuna o koya na ivacu taucoko. Na ivacu qo, e? Io. Na ivacu qo, e? Sega ni vacu qo vaka na iroba. Oi, na ivacu kece e tau i ke. Tau i ke, lako cake qo e points. You scoring points. Sa dina. Ke dua na ivacu tau i ke. Ke tau yadre mu se mata, mu qavokavoka e uasiviti ira mai na veivanua tale eso. Io, io. Vaka me tolu se tolu i cake, rua i ra. Rai mai, e 10, ra dua na kaca toka qori. Io, qo ka ni qito na makalasi tolu. Na ivacu taucoko score-taka kina na points, dua na dua veivacu, koya na, me i ke. Tekivu i ke, vanua taucoko qo, e? E, lako cake. Sa dina. That's scoring points. Na levu ga ni nomu ivacu o kolotaka me tau vanua qo, vanua qo ya e. E, dua na qito dau vinakata mo qitora na qito veivacu. Qai namaka mai na kena italanoa dua na gone lekaleka mai qo, na Dredre Ga Mo Cegu, veitokoni nei. Au levu sa tu na kava barrel. Qo na iwase ni gauna ni kava barrel. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tu ga ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh. Breakfast crackers. E, ni bula vinaka tale turaga na marama, cauravou, na goneyalewa. Qo na Dredre Ga Mo Cegu, keimami, keimami dau rai tu yani vaqo, keimami rai tu mai, eda sa qai veiraici. Ka dina sara. E? Io. Ena veitokoni nei cei? Bakers Fresh. Bakers Fresh Breakfast Crackers. Qo na bisikete kana vinaka, au na gauna ga introduce tiko kina vei au na bisikete qo. Mai na siga ya, me yacova tiko edaidai. Au sa kania tu ga vakalevu na bisikete qo na Bakers Fresh. Isa, and I climb every mountain, swim every ocean, just to be with you. Ya na sere nomu kana bisikete. Ya, just to be with you. Ei, sa dua tale tu ga na dua na veitaba vou, sa veitaba tu mai qo. Qo Marika, ko qo, o tavale qo Marika mai Newtown. Ia. Koya dodonu me timi ni Viti dua na gauna lakolako ni RBA. Oi. Sa ra qai medical check na vo ni timi, ra curu kece, sa qai kau mai, sa qai kau koti Marika. Vosoti au. O iko na nomu file ni medical check, o yau ga o iko mo daru mai raica. Rau lako sara mai dua na loma ni ofisa, dola sara, sa dabe sara Marika. Vuka na yalona, e. Ni vinakata tiko me lai qito e dua na gauna. Turaga varokoroko, lako tani vaqo varokoroko. Na gone ni butu, sisi kece na lewe vitu. Cici tu ga koya. Butu ga vadua. Vaqo rai duna. Qai vaka me butu varua. Sa lai cega sara o coach vei Marika, qo Marika Vunibaka lailai, qo Newtown. A lai cega sara koya na file me check taka nona medical check. Sa qai vola vaqo, sa qai raica o coach. A qai vola tu mai o vuniwai. Big, big, big. Dear Marika. I'm sorry you couldn't make it to the Fiji Sevens team. The reason why, sa qai vola vakaViti o koya i ra. Sa rui ka levu na taukuku ni yavamu, sega ni dua na buti vuravura e rau tiko. Ia, da, se tu ga qo o koya. Da tiko ga vua na qito. Au na tukuna tu ga vei iko sa na tiki ni siga ni qito, mo na namaka toka na Punjas Series Pacific Battle. Na ika29 ni siga ni vula Julai, 12 PM, Flying Fijians versus Samoa. Ko na lai caka i Apia qo. Right. 29th July, 10:30 PM, Tonga versus Japan. Na secondary school, e? Secondary Schools Deans Rugby National Quarters. Right. Oh, nice. Yeah, teams participating in the national quarters final in all grades are yet to be confirmed. Io. Na Skipper Cup round 3, na siga Vakarauwai ni 29 ni siga, Nadroga versus Tailevu. Io. Siga Vakarauwai tale ga, 29 ni siga, Macuata versus Yasawa. Oti ya sa qai siga Vakarauwai tale ga, Suva versus Nadi, Naitasiri versus Namosi, kei na Netball World Cup tale ga, vakarau tiko qo. Netball World Cup ena siga Vakaraubuka ni 28 ni siga ni vula o Julai, Fiji Pearls versus Tonga. Siga Vakarauwai tale ga, 29 ni siga, Fiji Pearls versus Zimbabwe. Ka30 ni siga ni vula o Julai, 7 PM, Fiji Pearls versus Australia. Vata kei na Rugby Championship ga ni 30 ni siga ni vula o Julai, 3:05 AM, South Africa versus Argentina. O cei mada sa liu tiko na points vei iratou qo? O, na vakasota, sota la tu qori. Rugby Championship. O, All Blacks. South Africa versus Argentina. Right. Bledisloe Cup, New Zealand versus Australia. Vata kei na NRL continues with round 22. Ya na ituvatuva ni veiqito eso na veiwekani. Na tuvatuva ni veiqito mo na namaka ena macawa oqo. Wili tiko kina na qito rugby union, na Deans vei ira na luveda, right, na Skipper Cup vei iratou na provincial team na noda vanua, vata tale kina na netball World Cup, vata kei na rugby championship. Iko ke digitaki mo team ni raka na position cava, na itutu cava iko dau taleitaka e Demi? O yau? Na raka mada. Au noqu gonevuli, noqu mai qito ni team na koro. Au dau halfback first. Maleka. E yago toka vei taciqu o koya me yago vinaka ni prop e. Prop me yago. Kila ke o qai prop e, eratou tasere, ratou na tu mai muri. A lako ga ni na kena irevurevu. Au sa ra qito tu na siga Vakarauwai mai na Southern Zone. Kemuni kena qito raka ni tutu cava e? O, dua tani qori. O yau e rua ga noqu naba, io. 7 ga se 8. O, wananavu sara. Wananavu, wananavu. Iko. O ni sa retire se on tiko ga qo? Sa qai sa retire, na yabaki ni bula, e tale. O, io, nanuma ga ni se cauravou toka. Sa qai. Keda ra gone ni rakavi ya, 7 ga 8. Sa dina, o yau dau halfback first. Matai sara ga ni Milo Kaci ko a cauravou i Viti, au lai halfback taka team ni Nasinu. Huki tu kina o Jerry Tuwai, ratou locks tu kina vica na gone ni Saint John Bosco. Au qai blind taka dua na polo ya. Taciqu. Au voleka sara tu ga e lines ko qai dua ni na prop ni Namosi. Mountain, mountain. E ua tu taka na domomu. High tackle taki iko. High tackle taki au na cauravou qo. Au qai lave mai tuba. Matai ni gone ni Bishop me cola mai me vodo mai na lori. Ouch mama. Na gone ni, e cava se dau vasu ni wataka tu ga na gone au sega ni vakabut. Na spike e tubu ga mai na vaqo i ra. O koya na gone, qori matai ni gone tale ga i Viti. Kemudrau veitacini. Koya na matai ni gone i Viti, koya me vakasulu vakataga loma ni drava. Ni sa cici tu vaqo ko nona sulu vakataga, ubi ko tale tu. Era sega ni veitakalotaki au ni sa ubi tu noqu sulu vakataga, era sa kila o ira. Na polo ni raka dina sa cici mai. Au talanoa mada. Keitou a lako na lai veiqaravi, keitou a lako na veiqaravi dua na seven se caka mai Ovalau. Qori. Iko ni sa lai qito vaya mo dua ni nomu gone, iko na tackle-taki au. E, o ka dua, o ka qo dua tani domo ga. Qai cava, qai cava. Caka tiko na sevens mai Ovalau. Sa oti na imatai ni siga, e rua na siga na seven. Na Sau Park. A oti na imatai ni siga ni sotasota, karua ni siga ni sotasota, au vakarau, au dreke sara mai noqu bag meu sa lesu noqu otela. Lako mai, mai curu ke naba 7. Sa kaci mai o Ame, Ame. Mike, I like the job. Ame Naivalu. Ame Naivalu ga ko trainer tiko ni timi ni mataivalu. O Ame Naivalu, o Dale Tonowai, o, qo na cauravou raba, e? Io, vata kei Jope Tuikabe. Jope Tuikabe, io. Ben Bola. Tu mai vei na mataqali. Sa ratou kaci sara mai o ratou, Mike, io, lako vei? Au sa lako mada na otela. Tu fa tu lai grog. Au sa guilecava na yaca ni koro qo. Tu lai grog. Nukutocia. Sa qai. Levu ko vaviti. Sa keitou, au vasaraqa vei koya, okay, au lai biuta ga qo, qai gole, au lai biuta ga noqu bag, au lesu tale ga vei ratou. Sa drau vakarogo mada na talanoa. Mai. A keitou qai sara yani, me sa keitou sota sara i taoni, a keitou qai sara vua na koro qo me keitou lai grog. Keitou sa yaco yani na matai ni koro. Sa tukuna sara keda sa da lai gunu yaqona kece ga i vale ni sota ni koro qo. Sa ra tu kina qo ira lewe ni koro, dua na turaga lasa na koro qo, talanoa tu qo ira vua na vale ni soqo, koya e tamata dau vesu mona. Keitou qai yaco yani o keitou vua na yasa ni vale ni soqo. Koya sa, o ira kece na lewe ni koro, ira. O koya i cake. O koya i cake, o koya qai vaka me talanoa tu, vesuka sara tu ga na nodra mona totoka na lewe ni koro. Qai kivi me vaqo o koya vua na katuba, qai kiviti keitou ni keitou sa tu mai tuba. Sa tukuna sara, o! Dou gole mai na turaga, dou gole mai na turaga, dou gole mai na turaga, dou gole mai, dou gole mai, dou gole mai. Qo ratou na, vei kemuni na lewe ni koro sa ratou vakarau curu mai qo, e so na turaga lelevu i Viti era kilai na qito qo na rakavi. A keitou curu sara mai, vanua ga dabe tu kina o koya cake, sa keitou dua sara na laini vaqo. A keitou dua sara na laini, sa vakamacalataki keitou ko vei ira na lewe ni koro, turaga kei na marama. Raici iratou na turaga lelevu dabe tu qo i cake qo. Da raici iratou qo, da raica na rakavi. O tuakaqu sa curu tu i loma. Sa curu tale tu ga i loma o tuakaqu. Raica na turaga dabe tu qo, ni bau kila na yaca qo na Jope Tuikabe. Ma sa sau! Timi ni Suva, timi ni mataivalu, timi tale ga ni Viti. Jope Tuikabe. Mai Nasekula, mai Macuata. Na turaga ka dabe toka e yasana. O ni dau raica ka rogoca tu na yaca qo Dale Tonawai. Timi ni Nadroga. Timi tale ga ni Sevens ni Viti, timi levu tale ga ni Viti, Dale Tonawai, turaga naita mai Nadroga. Kei na turaga ka dabe tikivi koya toka, o ni dau rogoca tu e dua na trainer levu, trainer ni timi ni Naitasiri, trainer ni timi ni Suva, trainer tale ga ni timi ni mataivalu. Ame Naivalu, dabe toka qori. Vata kei koya na turaga ko dabe sara toka ni sau. Sa iko. E a se tu donu tu kina. Io. Se drau tawase tu kina. Io. O totoka sara ni sau. O koya e sega ni dau rakavi. Io. Io. O ni sa dau rogoca tu ga na yacana na Raichoni, dau kacivi tu Michael Radua. O koya sara ga. Koya sara ga. Ia, vei kemudou. Varogo mada, varogo. Ia, vei kemudou na turaga lelevu dou qito rakavi dou dabe tu qo. E dai qo mo dou na kila. O yau e dua tale ga na tagane kei Ovalau. O yau e dua tale ga o kilai tu ena yanuyanu levu qo o Ovalau, ena qito qo na rakavi. Sa keitou vakaraica. Na gauna au a qitotaki Ovalau kina. Io. Matai ni gauna keitou qai sota vata kei na timi nei Jope Tuikabe qo, na timi ni Suva. Io. Keitou sota sara ga na stadium mai Suva. Keitou samuraki Suva na siga. 33 na timi ni Ovalau, kai sega sara ga o Suva. Aya, macawa tarava. Keitou qai samuraki Nadroga. Keitou samuraki Nadroga sara ga mai Lawaqa Park. Oi, e vica na kai qase? O yau taroga sara, e ki qase, qai vica na kai? 40 o Ovalau, kai lima o Nadroga. Au sa vaqo, dou, itukutuku ni veigauna qo. Me 40 o Ovalau, kai lima o Nadroga. Io, io, io. E, mai Lawaqa Park. Oti ga ya, qai kauti keitou Naitasiri, keitou qai lai sota i Naluwai. Kila o Naluwai na rara dredre ni o qitotaki Naitasiri kina. Io. Keitou samuraka i kea vata kei Naitasiri. Davo tale o Naitasiri. Oi, qai vica na kai? 60 o Ovalau. Tosotoso tiko na kai. Io, na kai sa sega ni kai ira, e? Sa kai cake tu ga. 60 o Ovalau. E kai tolu o Naitasiri na nona rara. Qase, qo na yabaki cava iko talanoa tiko kina qo? Na yabaki cava ko yaco tiko kina na kai lelevu qo? Tukuna o, mada mai kele Radua, taki mada na yaqona. Taki oti sara na yaqona, sa keimami gunu oti sara ga. Au taro tale, qase, na yabaki cava o yaco tiko kina ko na kai lelevu qo o Ovalau? Ni oti qo na Naluwai. Io. A, vita. Sa cava sara ga kea. Ni, o koya e digitaka sara ga na timi lelevu. Io. Suva, Nadroga, Naitasiri. Na timi lelevu sara ga ni dredre ni vakadrukai qo. Sa oti mai o Naitasiri, sa oti sara ga kea na neitou qito, cava na season. Oi, na yabaki cava qo? Tukuna o koya, isa, kemudou na wekaqu, dau vosota sara. Qo na gauna o a qitotaki Ovalau tu kina, na gauna ni kati rugby. Keitou qito mai Wainibuka. Qai dua na vosa ca, qai sorova o Ame Naivalu vua na turaga ni Ovalau. Keitou nanuma sara ga de timi levu ni Ovalau sa. Kaya o koya, isa, dou vosota sara na wekaqu. Qo na gauna au talanoa tiko kina qo. Qo na gauna au a qitotaki Ovalau tu kina vua na kati rugby. Isa. Turaga kei na marama, sa na cava tale kea na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vua nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta. Vinaka, da qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena Siga Lotulevu. Demis. Ni moce. Vakatotolo tiko, taci. Lakolako tu dabe vata tiko ga vaqo, guilecavi. Vinaka vakalevu. Ni moce, ni moce.